VGR longle eviction nai. PVR VGR longle eviction nai. Pawan Kumar go back. Go back, go back. Pawan Kumar go back. Kachesong ale padonang ma? Kachesong pen kopilo le balong jike tong to? Justice! Kopilo tong keme? Eviction! Eviction! Kopilo ta kachesong nangkok penani ta? Kopilo ta kachesong nangkok ho? Itum alongle aron bre pen itum si iphansi nangkechok nangketheng atum aphan adai envek nama? Adai envek nama? Lason akesung chechak bomji lang ma nangtum? Lason akesung chechak bomji lang ma? Chechakji, chechakji. No eviction! No rest! No eviction! No rest! Pilo pudet kali. Non ke ilitum ekhai kesung lo pulote anuttin abangphutin me charjap thip nangji. Lasi dak dera era teme vangtha, dak itum kachesong lo. Kachesong lo kam lo vangtha, neli choningri lo dak pen. Ase ke dak pen choningri lo nangtum. Athe nelitum ke nahok ane rondelo. Itum dak pen itum aseng tong pin de pen de itum kachi Karbi akhai chesong lagi itum ayating samun ripo. Lasi itum akhai lo dun de itum dak pen aseng tong itum chapthi lo nangpo. Kali mana? Lasi van sina itum ako te mu matuman. Delai lo kedo rong asar pen cheng lo kami kalsan ma dak itum kachesong. Dak delai gate pen delai boya rani itum dak amu chitu thiban si donai itum. Kali mana? Itum dak delai delai itum Karbi si kong ada pini la aku chethek long itum chetharak chin sumimi. Itum akhai kesung non sentiment avelang mali itum. Pini pen sentiment donangpo pini pen. Athe pini chingvai bom, pini chingvai bom. Itum itum kedamtang ako ala akethe itum amei phutung ningje lo. Itum akhai aphan ke tangka maha pen ke bai itum do tahai. Seta pen non athu abang ke kachoningri neli ahin pen kachoningri dun alanglitum non pen abang ke kroidun nangdun non ke. Ate. Datang mati ke judong mai phu teman nelitum anjok ke atum hangdet. Non ya tame alangtum aphan hangdet anjok ke atum dak ilitum aphan process, apa ni? Process, pini protest damlong le palang ilitum hangdet seta me alanglitum akhai ajoine pen chesong thip pen pini ilitum dak ani vanglonglo. Kali mana? Chesong thip ya tena bangphutin dak. Kali mana? Ivi phit me non helo chipi apar chipi apor helo. Kali mana? Chipi. Athe ilitum batai batai ilitum. Tongsekot Dillai arat Karbi kante Karbi chipu pen pini khai doram chipu pen pini labangso ajai mek tongsekot pen ilitum kedeng ponlo. Dillai arat atum nelitum along ardi nangkepi pen non apor ahut, khei akesung apor ahut nelitum pini labangso Dillai ke pada thana adung along nelitum kachesong pon nangkok lake lalo kedamtang Phelangpi along tarik 15 arni ilitum Karbi Student Association lapen ilitum akhei aphan Bihari akhei atum eketheng ekechokpi pen ajok pini arni ilitum kachesong nangkok atheke lalo. Alanglitum PGR pen VGR alongle along kedo thip pen ajok ilitum Karbi akhei atum halabangso arni ka-oppose mate dolongle pu kepudam along nangkatengkeng dundut pen ajoksi pini arni ilitum khei isi angbong, mate Karbi Anglong angkangpi pini ilitum kachingrum nangkok kachesong nangkok ke lapulo. Lasi nelitum pini labangso kachesong ke pini dukchot lapu kali, labangso kachesong mate labangso a-solution vangvetik nelitum labangso nelitum Dillai arat chot lapu kali, Karbi Anglong angkangpi nelitum labangso kachesong makin konpote lapen nelitum kadokave Dillai arat atum tame an sase nangbar nangpo lapen nelitum kachesong main konponpelo. Pini non kachesong chot lapu kali nelitum nangvi tame un-an apor abang doji. Lapen labangso kachesong lake nelitum akhei akesung mena kaposi nelitum mentune ta malomso hop hop pen nelitum chiru phiji pu nelitum mathate. Lasi nang kadokave Karbi Anglong angkangpi solangdo arat do-an aphan nelitum nangkachonghiri mate kadokave kachonghiri lalo. Nelitum akhei akesung apor ahut nelitum ajak thip mena nelitum kadokave khei isi chingrum pen Ilitum labangso PGR VGR alongle along eviction korivek nangji aphan ilitum chesongse pen dona, jongsi chesongse pulotangte, jongsi labangso adim along eviction sedet pulotangte, ilitum a-Karbi akhei akachesong la-an si ponpo pusi nelitum Dillai arat pen sitame labangso alam jasemet pen nelitum labangso kachesong lake pini pen pangchenglo. Tebonta nelitum aphan law and order ahin pen abangke nelitum aphan order ave. Tebonta nelitum khei ajoine pen ajok pini labangso sentiment, pining kipung pen ajoksi pini labangso adharna mate peace procession abang donangkoklo. Lapen labangso abangke nelitum arni hot ponpe. Jongsi akenangsot pulote nangve, chopangthang sitame nelitum doji, lapen penap sitame nelitum labangso kachesong abang nelitum ponpe. Nanglitum pen arat atum kopilo nang. Jasemet pen nelitum akamatha lalo, jongsi akachesong along, so, council kachari atum angbong pen jongsi nelitum aphan lamthe keme nangvanpi thekthedet. Mate nelitum akemang, nelitum kapo pen nangdengpi ponpedet pulotangte, nelitum akachesong lake akaprek angdeng sitame nelitum chepon. Nelitum jongjong ke ese pupe, pini labangso akachesong mate labangso adharna peace and procession labangke nelitum Karbi arat mate Dillai angkangpi BDP la kadokave arat chitu pensi pini nelitum labangso ajai mek mate tongsekot pen nelitum labangso peace and procession adharna.